Azul merra fell-awen deg wass n wass-agi yellan d ass ajdid i d-yexdem ufus n Sidi Ṛebbi ɛlayen, imi yal ass d lbaraka, yal ass d lxir, yal ass daɣen yessekfa yiman-is, imi mkul ass nettidir akka ayen ilezmen, nseɛɛu ayen ilezmen, ama d tazmert iṣeḥḥan, ama d ayen ara nečč deg wass neɣ d ayen ara nles deg wass. Ad s-nini kan tanemmirt i Sidi Ṛebbi, ladɣa llan akka gar-aneɣ, neɣ ad d-iniɣ di talsa, yemdanen nniḍen, s tidet ur sɛin ara acu ara ččen, ur sɛin ara acu ara lsen. Nekni ad asen-nini aql-iken deg wulawen-nneɣ, Sidi Ṛebbi yefka-d, d bab n lxir, d bab n mkul yiwen, ur ilaq ara ad terrem iman-nwen di ṭṭerf. Nessutur-d kan d akken ad tili lemɛawna gar yimdanen, ad tili lxawa. Ihi nessaram d akken daɣen imi d-nemlal ad nkemmlet tikli jmiɛ neɣ lwaḥid, i wakken ad naweḍ ɣer wanda nebɣa. Arezqi akked Kamal, azul fell-awen. Azul. Nenna-d ad nkemmlet ameslay ɣef wayen iɛnan les relations gar imasiḥiyen akked les pauvres, neɣ d iẓawaliyen, neɣ wid ur nesɛi ara. Llan wid i sen-isemman d imeɣban neɣ igellilen. Neḥṣa d akken ɣer Sidi Ṛebbi ur as-yexfi kra. Sidi Ṛebbi d netta i d-yefkan, ama d win yesɛan, ama d win ur nesɛi ara, yiwen n Ṛebbi i yellan fell-asen. D Ṛebbi daɣ i d bab n lxir. D netta i d-yettaken kulci. Ma tzemreḍ, a Kamal, yeɛni, ad tẓalleḍ, ad terreḍ tadwilt-agi gar ifassen n Ṛebbi, i wakken ad nesɛeddi lewqat igerrzen. Amen. A Sidi Ṛebbi ɛzizen, s yisem n Mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Akken nerra tadwilt-agi, a Sidi Ṛebbi, gar ifassen-ik, akked Sidi Ṛebbi, widak i d-yettwalin, akked tid i d-yettwalin gar ifassen-ik. A Sidi Ṛebbi, s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen-inek, nnal-d yal yiwen i d-yettwalin akkagi, yal yiwet i d-yettwalin akkagi, i wakken-nni ayen ara d-sellen akkagi-nni ad ikcem ɣer wulawen-nsen, u ad fehmen acḥal lqayet lmaḥibba n Lmasiḥ i igellilen, acḥal lqayet lmaḥibba n Lmasiḥ, mačči kan igellilen, meɛna ɣer yal imdanen, ɣer wid ur t-nessin ara. S yisem n Mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ, barek a Sidi Ṛebbi wigi i d-ittnezzihen akkagi, tigi-nni i d-ittnezzihen akkagi tura. Amin. Amin. Arezqi, tigullelt ɣer ɣur-k, neɣ la pauvreté, neɣ lqella akka n cci, cci akka matériel, est-ce que ar ɣur-k d tinna i d la pauvreté n ṣṣeḥ, yeɛni i d lqella n ṣṣeḥ, ma taẓawalit n ṣṣeḥ, ma nezmer ad s-nsemmi akka, neɣ yella wayen nniḍen? Ad d-iniɣ ṣṣeḥ, Karim, tigellelt neɣ taẓawalit, mačči d lḥaǧa ma ixaṣ umdan kan sufella neɣ ixuṣ ur yečči ara, mačči d tinna. D win yelluẓen deg wul-is i iweɛren. Tfehmeḍ? Win yelluẓen deg wul-is, aḥlil, izmer, akken i qqaren, izmer ad yečč ula d lɛibad. Izmer, mačči d akanibal ad ten-yečč akkagi, mi ad ten-yečč s ddɣel, ad ten-yečč s leḥsed, ad ten-yečč akkagi s tismin et tout. Daɣen ssawḍen yemdanen yelluẓen deg wul-nsen, alammi ttakren ula d tuǧǧal. Ttakren wid ur nesɛi ara am nutni, neɣ akkagi tteḥqaren lɛibad. Taki tugar akk tigellelt neɣ taẓawali. Xaṭer nekk ssneɣ aẓawali d win iṣebbren, d win yettraǧun Sidi Ṛebbi, yetterfaden allen-is s igenwan, i wakken, xaṭer Sidi Ṛebbi ur yettaǧǧa ara ula d yiwen, akken d-ifka lmakla, akken d-ifka lemḥwiǧat, iɣersiwen akkagi, i lmal, anda ma llan, Sidi Ṛebbi yellan d baba-tneɣ deg igenwan, ur cekkiw ara ad aɣ-iǧǧ i laẓ. Voilà. D amdan kan d-ittawin ddeɛwessu-agi i yiman-is. Kamal, keččini, dɣa yella yiwen ccna akken s teqbaylit, iqqar-as: "Ṣṣbeḥ mi ara d-kkreɣ", amek akken? Ad refdeɣ allen-iw ɣur-k. Ad refdeɣ allen-iw ɣur-k. Ad refdeɣ allen-iw ɣur-k, i wakken ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ, axaṭer, c'est-à-dire, tettḥemideḍ akka Sidi Ṛebbi ɣef wayen i d-yefka i wass-nni, yeɛni ama d ṣṣeḥḥa, ama d učči, ama d llebsa n wass-nni. Yeɛni, tu rends grâce à Dieu. Tettidireḍ annect-agi di tudert-ik? Nekki ttidireɣ-t, ad ak-d-iniɣ mačči chaque jour, mais amur ameqqran neɣ tuget n wussan xeddmeɣ-tt akka, tikwal ticki teṭṭef-iyi lxedma neɣ yeṭṭef-iyi ḥersen. Mais presque akken i qqaren, tuget n wussan xeddmeɣ-tt akkagini. Ayɣer? Ḥku-yaɣ-d amek i txeddmeḍ. Ad k-d-ḥkuɣ amek i xeddmeɣ. Nekkini kan, mi ara d-kkreɣ ṣṣbeḥ zik, tuget n wussan, ad wellheɣ udem-iw s igenni, ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi déjà ɣef telqimt-nni n wass n ṣṣbeḥ i yi-d-ihegga, ɣef wass-nni, alaxaṭer ẓriɣ belli azekka ur ẓriɣ d acu ad d-iḍrun. Donc, bnadem ilaq ad yesseqneɛ ɣef wass-agi-nni. Azekka ad t-yerr gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Ad ak-d-kemmleɣ kan ɣef winat-agi-nni, ɣef tigellelt. Aṭas i iɛudden ass-agi-nni qqaren-as belli agellil d win ur yesɛin ara iṣurdiyen. Netta tagi-nni, ki qqaren d lefhama neɣ d tamusni n diri, c'est-à-dire teffeɣ i ubrid, teffeɣ i tidet, d tamusni yeffɣen i tidet. Ad ak-d-iniɣ ayɣer. Xaṭer ass-agi-nni, lukan d adrim i yettarran lɛebd, i yestixxaren lɛebd di tgellelt. Nekk mačči d yiwen sliɣ akkagi, walaɣ belli aṭas i yesɛan, aṭas i yellan rebḥen, qqlen xesren. Ayɣer? C'est parce que tella ddwa s fell-asen. Ad d-neṭṭef ass-agi-nni, llan ad Llan sɛan, uɣalen iruḥ-asen kulci. Voilà, qqlen d igellilen. Donc, ad nwali belli, c'est-à-dire agellil, mačči d win yesɛan ara iṣurdiyen. Xaṭer tzemreḍ, amek ak-t-id-sfehmeɣ, ad ak-d-kemmleɣ akka ciṭuḥ ɣer zdat, ad d-teṭṭfeḍ ass-agi llant snat tmura. Ad d-teṭṭfeḍ tamurt da, tamurt da, ad tafeḍ ḥaca les frontières neɣ ḥaca tilisa. Ad tafeḍ yiwen wakal i yettilin, twalaḍ dagi d ṣṣeḥra, dagi d ṣṣeḥra, ad tafeḍ yiwet tmurt ters-d lbaraka, yiwet tmurt ur d-terris ara lbaraka. Donc, ad nwali belli agellil mačči d win yesɛan ara kan iṣurdiyen. Agellil d win yesɛan ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Wa cfiɣ ad ak-d-iniɣ, agellil d win yesɛan ara Sidna Ɛisa. Ala, ayɣer? Axaṭer win yesɛan Sidna Ɛisa yesɛa kullec. Mačči, je ne condamne pas, mačči d akundani i ttkundaniɣ wid ur yuminen ara tura s Sidna Ɛisa, ḥaca. Ala. Mais au contraire, bɣiɣ ad d-iniɣ kan belli ilaq ad tili d l'occasion i wakken-nni wid i yellan d igellilen akkagi tura, ma bɣan ad d-ffɣen di tgellelt-nsen, ɣef akka ttwaliɣ nekkini, ahat ad d-tiniḍ, peut-être ahat llan wid ara ixalfen, bac ad teffɣeḍ di tgellelt-inek, ilaq ad tesɛuḍ di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Donc, ad k-ḥebseɣ, ad k-ḥebseɣ. Ad yerǧu kan ciṭuḥ Arezqi, ad d-fkeɣ yiwen usteqsi akkagi. Yeɛni, est-ce que zemreɣ ad d-fehmeɣ belli, c'est-à-dire ass-agi, win yellan di Sidna Ɛisa neɣ amasiḥi, ulac les pauvres, ur tesɛim ara les pauvres, les chrétiens? Mačči d annect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ. Ilaq ad nẓer, llant snat leḥwayeǧ. Yella win imi ixuṣṣ wedrim. Tagi d yiwet. Meɛna, ad nwali sagi imasiḥiyen, d ṣṣeḥ, ad tafeḍ llan wid i ixuṣṣen deg iṣurdiyen, lameɛna ad tafeḍ ulawen-nsen yeččur d lferḥ. D'accord, thedreḍ-iyi-d, donc, imi ara d-tiniḍ amen s Sidna Ɛisa, ad k-truḥ, ad k-tettwakkes la pauvreté, neɣ ad k-iruḥ tgulelt-agi-ni. Donc, ad tesɛuḍ ssɛaya n tidet, ssɛaya n wul, lehna n wul, lferḥ n wul. Voilà, ad terwuḍ deg wul. Voilà. Après, tin n yedrimen, tin n wexxam, tinna ad d-tas sufella. Tfehmeḍ amek? D'accord. Dagi bɣiɣ ad ak-id-sfehmeɣ, xaṭer lɣaci ttmexmamen kan belli ma d-nniḍ agellil d win yesɛan ara iṣurdiyen. Tagi d lekdeb. Ma nkemmel-d ɣef uxemmim-agi n Kamal, ya Arezqi, nekkini tura ur umineɣ ara s Sidna Ɛisa, ad k-iniɣ ihi, ferǧeɣ-d akka tadwilt-agi, dɣa ḥesseɣ-d, ad ruḥeɣ, ad k-d-iniɣ oui, nekkini bɣiɣ, d aẓawali, bɣiɣ ad amneɣ s Sidna Ɛisa, balak ahat ad sɛuɣ ar zdat, ad sɛuɣ idrimen, ad iliɣ bien fi laman, ad sɛuɣ cci. Ad k-d-iniɣ, Lmasiḥ, nenna-t-id yakan di tedwilin iɛeddan, belli asmi i yefreq aɣrum i 5000 n yemdanen, illa wanda daɣen i yefreq i 4000, illa wanda yefreq i kter ur d-nnin ara fell-asen. Nekk ur ckiw ara d wikad kan yumnen yis, imi yefka ad yečč. Yefka ad yečč ula d wikad ur yumin ara yis. Llan wikad yeččan, ṛwan, nenna-d akkagi, ur ḍfiren ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d lḥeqq-nsen, d azref-nsen, axaṭer Sidna Ɛisa mačči ur ixeddem ara akken nxeddem nekni izamaren, zik ad s-txedmeḍ akka iniɣem, neɣ ad s-txedmeḍ talqimt n weɣrum i wakken ad k-id-iḍfer. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad k-d-imudd s lxir seg wul-is, mačči i wakken kan ad tamneḍ yis d abessef, ad k-ibessef, ad iseyyef fell-ak, i wakken ad t-id-tḍefreḍ. Ala, ki d bab n lxir, Sidna Ɛisa Lmasiḥ d bab n, ini-ak ruḥet-d ar ɣur-i, ad teččem baṭel, ad teswem baṭel. Tura ma telliḍ di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d ṣṣeḥ, acemma ur k-ittxaṣ. Mais Sidi Ṛebbi aussi ittẓuru-d wikad akka, xas ur uminen ara yis-sen, d bab n ṛṛeḥma meqqren, d netta i d-ixelqen akk imdanen, mačči kan d imasiḥiyen. Xaṭer leḥmala n Sidi Ṛebbi, elle est inconditionnelle. Mebla tilisa, mebla lḥaǧa-agi, ama yerǧa seg-k, ad ak-d-yefk. Amdan tikwal ad ak-d-yefk tamellalt i wakken ad iḍmeɛ tayaziḍt deg-k. Parce que leḥmala mebla, ur tesɛi ara les intérêts, akken i qqaren. Voilà, bɣiɣ ad t-id-ɣreɣ wayagi kan, xaṭer yella deg wawal iqedsen. Bɣiɣ akka ad d-iniɣ, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma ak-d-yefk lḥaǧa, ur yettraǧu ara ad s-tefkeḍ tudert-ik. Ma tebɣiḍ ad s-tefkeḍ tudert-ik, netta yenna-yak, aql-i kkateɣ-d ɣef tewwurt n wul-ik. Ma teldiḍ-iyi-d tawwurt, ad d-kecmeɣ ar ɣur-k. Ad ččeɣ yid-k, u ad teččeḍ yid-i. C'est-à-dire, yeɛni, Sidi Ṛebbi yettɣama, Lmasiḥ s yiman-is, yettɣima toujours ar tewwurt umeɣbun neɣ umerkanti n wemdan s lekmal-is s umata, yettraǧu melmi ad s-d-teldiḍ tawwurt. Yeɛni, nezmer ad nefhem belli Sidna Ɛisa ur d-yusi ara kan i widak ara yamnen yes, lameɛna yusa-d i tout le monde. Nenna-t-id, ad as-d-nɛawed ad d-nini, xaṭer d awal n Ṛebbi i t-id-yennan, iḥemmel aṭas ddunit, imdanen merra iḥemmel-iten. Voilà. Netta ur ixeddem ara lxilaf akken nxeddem nekni s yimdanen lxilaf, neɣ akken xeddmen ma ur telliḍ ara si la religion-inu, ur k-ttmudduɣ ara, ma ur telliḍ ara seg walag-iw, ur k-ttmudduɣ ara, ma ur telliḍ ara akked tikti-iw, ur k-tt-ttakeɣ ara. Ala Sidi Ɛisa yexḍa i lecɣal-agi. Nniɣ-ak-d d acu kan, win yettɛennin di Sidi Ṛebbi, yesɛan ula, iwelleh ar Sidi Ṛebbi, yesɛa lettkal di Sidi Ṛebbi. Ur yettkal ara kan ɣef yiman-is, axaṭer nniɣ-ak-d, llan wid yelluẓen, au lieu ad rǧun Sidi Ṛebbi, ur ttṛaǧun ara, ttruḥun ttakren, xeddɛen, zenzun la drogue, xeddmen lḥaǧa, neqqen, ssawḍen, neqqen imdanen, i wakken ad d-awin zeɛma ad ččen, ad rebḥen. Netta sifu rrbeḥ am wagi yenɛel. Donc, mais ad iqqim Sidna Ɛisa, ad iqqim d Sidna Ɛisa. Sidi Ṛebbi ameqqran ad iqqim d Sidi Ṛebbi ameqqran. D nekkni i yeḥwaǧen ɣur-s, mačči d netta i yeḥwaǧen ɣur-neɣ. Voilà. Bɣiɣ ad sfehmeɣ yiwet n lḥaǧa, c'est-à-dire tikwal ilaq, amek ad d-niniḍ, ilaq, amek i s-qqaren, des choses concrètes, c'est-à-dire ilaq ad twaliḍ lḥaǧa bac ad tt-tfehmeḍ, axaṭer awal n Sidi Ṛebbi tellement lqay. Tura ad k-id-fkeɣ kan exemple. Tura wagi-nni ad tt-neḥseb d ssɛaya, afenǧal-agi n waman ad t-neḥseb d ssɛaya. Ata ugellil da. D acu, c'est-à-dire ssɛaya neɣ iṣurdiyen. Agellil, d acu ara yexdem di tazwara, lḥaǧa tamezwarut ara yexẓer, ad yexẓer kan iṣurdiyen neɣ ssɛaya-nni. Ad yazzel ad tt-id-yawi. Meɛna, une fois yeswa-t, ssɛaya-nni yečča-tt, ad yuɣal ar teglilt-is, neɣ xaṭi? Justement, dagi bɣiɣ ad k-id-sfehmeɣ nekkini s lqay. Ihi, nekki, kra n wid d-ittwalin, neɣ kra n tid d-ittwalin, ur ttazzal ara kan ad d-tawiḍ iṣurdiyen-nni, neɣ ad d-tawiḍ ssɛaya-nni. Ruḥ ar win tt-id-ittaken. I tt-id-ittaken Sidi Ṛebbi. Tfehmeḍ neɣ? Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-id-sfehmeɣ s lqay n wawal-agi-nni? Donc, igellil ilaq ad yerfed allen-is di tazwara ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yessina lbarakat ad d-mmirent akkit. Tfehmeḍ neɣ? Axaṭer d netta i d bab n lbarakat. Au lieu ad, ma fehmeɣ-d, au lieu ad tḍelbeḍ i wakken ad tesɛuḍ lkas-nni kan, ilaq-ak ad truḥeḍ ɣer win i d-ixeddmen akken lkisan, ad t-id-terreḍ, ad d-trebḥeḍ la confiance-ines, ad t-id-terreḍ d ameddakel-ik. Bac ad k-d-yettak kul ass. Voilà, kul ass ad k-d-yefk lkas baṭel. Bac akken ad d-iffeɣ, bac akken bnadem ad d-iffeɣ si tgellelt-ines. Akkagi, yeɛni. Xaṭer, yeɛni, semmeḥ-iyi imi d-qqareɣ akkagi, mačči d titadut, xaṭer nekk zik teḍra-yi akkagi. Tfehmeḍ neɣ? Même keččini tebɣiḍ ad ɣ-d-teɣreḍ ay Arezqi ayen yellan deg wawal Ṛebbi? Taswiɛt-agi kan ad d-ɣreɣ, mmektaɣ-d kan akka dɣa ula d deg wawal Ṛebbi i yella, mi d-neqqar akkaki amek i ilaq ad tili tmuɣli-nneɣ s ameɣbun, nekkni s imasiḥiyen, yenna-k deg yiwet akka, deg yiwen n lpasaj akkagi, di Tira Iqedsen, yenna-k, atan ma kecmen-d sin, meḥsub akkagi, ma kecmen-d sin yemdanen ar tmezgida-nwen, neɣ s anda i tettnejmaɛem akkagi, yiwen deg-sen d amerkanti, yelsa-d mliḥ, igerrez akka, yeṣfa-d irkelli, yettraḥ d aẓidan, yerna win d-nnan yid-s, neɣ win nniḍen wis sin, yekcem-d akka, yeqqersen akk iceṭṭiḍen-is, d igellil, akka irkelli, meḥsub ixuṣ, tettwalim-t yettban axaṭer igellilen. Kenwi ad tekkrem ad truḥem ar win akken yesɛan akken ad tt-id-tawim, ad s-tefkem amkan amezwaru. Axaṭer yesɛa costume. Axaṭer yelsa-d bien, yerbeḥ akkagi. Ma d win akken meskin, ad d-nini meskin, ixuṣṣen akka, yettban-d belli ixuṣṣ, ad s-tinim, ruḥ kan keččini ṭṭef amkan-ik ar deffir, neɣ ruḥ qqim-d ɣef iḍarren-nneɣ, akka meḥsub tama iḍarren-nneɣ, ḥṣut-d aql-aken txedmem lxilaf. Ur ilaq ara ad d-yeḍru wayaki. Ur tettɛeǧǧibem ara i Sidi Ṛebbi, d ayen ur s-yettɛeǧǧiben ara i Sidi Ṛebbi. Donc, nekkni, surtout s imasiḥiyen, axaṭer ma d-nuɣal, surtout nekkni s imasiḥiyen, toujours ilaq ad nefk cchada meqqren, ur nxeddem ara lxilaf gar win yesɛan akked win yesɛin ara. Win yesɛan neɣ win yesɛin ara, d imdanen iḥubb Sidi Ṛebbi di sin yid-sen s yiwet n leḥmala. Sidi Ṛebbi ur yettḥemmil ara yiwen ad t-iḥemmel akteṛ n wayeḍ. D yiwen n niveau i yesɛa. Donc, mana bya ula d nekkni ad necbu Baba-tneɣ igenwan ixeddmen ayagi. Ad nuɣal kan arma d awalen i d-yenna Sidna Ɛisa, mi k-yenna, "Xedmet i wiyaḍ ayen tebɣam a wen-ittwaxdem." Anɛam. Ma ulac aɣilif, maɛlic. Tsemḥeḍ ayagi. Big maɛlic, akken i s-iqqar yiwen. Ouais. Donc, Sidna Ɛisa Lmasiḥ asmi d-iruḥ ar ddunit, mi d-iṣub, yekcem akkagi lǧameɛ anda sɣarayen akkagi di les synagogues, yenna-yas, fkan-as asawaḍ, akken i d-iɣer, fkan-as, nnan-as, d nnuba-yas i wakken ad d-iɣer di tektabt-nni iqedsen. amek i s-qqaren, di ccariɛa n Musa, akkagi, di Tturat. Dɣa iɛedda, iṭṭef amkan-is, i wakken ad iɣer. Dɣa yeɣra-d taseddart-agi. Ini-as: "Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yers-d fell-i, axaṭer yextar-iyi i wakken ad becreɣ lexbar n lxir i yimeɣban. Ad becreɣ i yimeḥbas tilelli, i wakken ad d-rreɣ iẓri i yiderɣalen. Ad kkseɣ lḥif ɣef wid yettwaḍelmen, u ad becreɣ aseggas ideg ara d-isers Sidi Ṛebbi ṛṛeḥma-ines." Wala Sidi Ṛebbi, aniwer i d-iṛuḥ? Iṛuḥ-d, tḥemmleḍ ayagi? Ḥemmleɣ annect-agi mi ara s-sliɣ. Nekk akked gma Ṣaleḥ akked gma-s nniḍen Muḥ Saɛid, nexdem, neɛreḍ nexdem akka taɣect, nexdem-as la musique, nessufeɣ-it-id. Ma zemreɣ ad t-id-cnuɣ, tikkelt nniḍen ad t-id-cnuɣ. Amen. Twaliḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, l'objectif-ines aussi, yenna-yak: "Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yers-d fell-i, i wakken ad becreɣ lexbar n lxir i yimeɣban." Mi d-tedwilt-nni iɛeddan, mi d-tenniḍ akkenni, amek akka, win akken i ɣ-d-yuran akken ttuɣ isem-is, Ḥaca les pauvres. Ayɣer siwa imeɣban kan i yettamnen s Lmasiḥ? Ata, deg la réponse, leǧwab i winna. Xaṭer Lmasiḥ iruḥ-d i wakken ad ibeccer lexbar n lxir i yimeɣban, i wid ixuṣṣen, i wid yelluẓen, i wid yeɛran, xaṭer d nehni i yeḥwaǧen. Tura ma yella umerkanti aussi iḥussen iman-is belli yeḥwaǧ ula d netta, Sidi Ṛebbi aussi jamais ad t-yeǧǧ. D imuḍan i yeḥwaǧen ṭṭbib, a Kamal? Ah, d tidet. Neɣ d wid iṣeḥḥan? Ala, d imuḍan i yeḥwaǧen ṭṭbib, isem-is, d imuḍan i yeḥwaǧen ṭṭbib, lameɛna ilaq ad nẓer belli aṭas i k-yeqqaren ǧehdeɣ, alors que ur ǧhiden ara. Ilaq ad nẓer. Bɣiɣ ad d-ɣreɣ akka d yiwet n tseddart, bac ad ɣ-tessefhem diɣen s telqay n wawal n Sidi Ṛebbi. Ihi, dagini ad d-ihedder ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad t-id-ɣreɣ, après ad t-id-sfehmeɣ. Donc, ad d-iqqar: "Tessnem ṛṛeḥma n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yellan d bab n lerbaḥ n ddunit merra, yuɣal d igellil ɣef ddemma-nwen, i wakken ad ken-isserbeḥ s tigellelt-ines." Amin. Amin. Twalaḍ acḥal lqayet wawal n Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Donc, Sidna Ɛisa Lmasiḥ i yellan d agellid, Sidna Ɛisa Lmasiḥ i yellan d mmi-s n Ṛebbi, yeǧǧa kullec deg igenni, iṣubb-d lqaɛa. Sidna Ɛisa Lmasiḥ asmi yella di lqaɛa, ur yesɛi ara leqṣer. Ur yesɛi ara, isem-is, icaṭuḥen, ur yesɛi ara les gardes, quoi. Anda i ilul Sidna Ɛisa? Ilul di Isṛayil. Non, anda? Deg Udaynin, deg Udaynin, deg Udaynin. Tzemreḍ ad tessefhmeḍ d acu d adaynin, parce que ass-agi aṭas i ɣ-d-isellen si temdinin et tout ça, wa balak ur t-ssinen ara. Adaynin, d anda akkenni i tteqqnen lmal, tteqqnen tiɣeṭṭen, isem-is, d amkan n lmal. Tifunasin, neɣ d axxam anda i ttaǧǧan lmal. Voilà. Donc, yers sufella, nekkni qqar-as alim, ur ẓriɣ ma teqqarem alim akka, neɣ tuga. Alim. Anda tettselmad. Voilà. Donc, netta i yellan d agellid, ilul-d daxel, Medwed winna, mangeoire, kemmel awal-ik. Donc, ilul-d daxel, netta i yellan d agellid, ilul-d daxel udaynin. Donc, ad nwalit dagini, ayɣer i d-ilul daxel udaynin? Xaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d vraiment, yebɣa ara ad yemxalaf gar netta d wiyiḍ. Donc, xaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ mi d-yusa, yusa-d i igellilen. I wakken-nni ad as-inin nekk aql-i akka am kunwi, ulac d acu, nekk luleɣ-d deg udaynin, kečč tluleḍ deg udaynin. Nekk aql-i ttɛaceɣ, nettɛac deg yiwet taddart, yiwet n lmakla, i wakken-nni ad asen-d-ifk ssɛaya tameqqrant. Ssɛaya tameqqrant d win ara yesɛun Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg wul-is. Donc, dagi ad d-iqqar belli di tigellelt-ines, yefka-yawen-d lerbaḥ-ines. Wacu d lerbaḥ n Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Justement, xaṭer une fois que yumen yiwen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tagi d tqenneɛ-inu, lbarakat ad d-asent. D lweqt kan, izmer ḥayat 5 snin, 10 snin, xaṭer mmi-k mi ara d-ilal, ad yimɣur, mačči deg yiwwas kan ad s-tefkeḍ lerẓaq. Ilaq ad t-teǧǧeḍ asmi ara yuɣal mûr, neɣ, ilaq, daɣen, nekkini ad d-rnuɣ, ad ssiɣezfeɣ di tekti i d-tewwiḍ. C'est-à-dire, ssɛaya, nenna-d, mačči kan d ssɛaya n ddunit-agi. Tfehmeḍ-iyi-d? Xaṭer tura ma yella bnadem ur yesɛi ara cci n ddunit-a, yesɛa Sidna Ɛisa, yumen s Sidna Ɛisa. Donc yesɛa tudert n dima, yesɛa ssmaḥ n ddnubat-is, yesɛa amkan deg igenni. Sidi Ṛebbi deg wawal-is yenna-yak, ur jemmɛet ara lerẓaq n ddunit-agi. Nadit ad tesɛum lerẓaq di tudert igenwan. Donc, mi ara yili teḥṣiḍ, tesɛiḍ tteḥqiq deg wul-ik belli tesɛiḍ lerẓaq deg igenwan, Sidi Ṛebbi ihegga-yak amkan di lǧennet. Donc, ur tettnadiḍ ara ad tesɛuḍ ssɛaya n ddunit-agi. C'est-à-dire, tfehmeḍ acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Oui, fehmeɣ. Voilà. Donc, ma yella Sidi Ṛebbi iburek-ik, yefka-yak-d, yefka-yak-d. Mais ma yella ur tesɛiḍ ara, ɣas teqqimeḍ i ccer, mais lferḥ-nni d win i d rrbeḥ-inek. Justement, xaṭer tura, ad k-id-sfehmeɣ yiwet n lḥaǧa. Ayɣer ass-agi imdanen ttḥewwisen ad sɛun ssɛaya, bac ad ferḥen? Tagi neɣ xaṭi? Donc, bɣan ad sɛun, bac ad uɣalen ad ferḥen. Aba, amasiḥi yesɛan d ṣṣeḥ Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, yesɛan Sidna Ɛisa Lmasiḥ di tudert-is, yefreḥ. Yefreḥ. Donc, ad nwali belli l'objectif neɣ iswi d yiwen. Umbeɛd. Ssɛaya, bac ad tferḥeḍ. Umbeɛd, ssɛaya-nni, smeḥ-iyi. Umbeɛd, ssɛaya-nni, ma tella, yefreḥ, ma ulac-itt, yefreḥ. Yefreḥ. D wagi i ixeddmen lxilaf gar, ass-agi, ad d-iniɣ, umasiḥi akked win ur nelli ara d amasiḥi. Justement, tagi, imi bɣiɣ ad d-kemmleɣ ɣef wawal-ik kan, hagi sufella, d zzyada. C'est vrai que yiwen ad inadi premièrement, di tazwara ad inadi ɣef Sidna Ɛisa, lameɛna ilaq ad nẓer belli win i ma tnadiḍ ɣef Sidna Ɛisa, une fois que yiwen yesɛa Sidna Ɛisa Lmasiḥ, normalement, automatiquement, généralement, amek ad d-niniɣ, s umata, ssɛaya n lerbayeḥ n ddunit ttasent-d akkenni. Ttasent-d sufella. Une fois que yiwen yeqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ, généralement, ssɛaya tezmer ad d-ternu sufella-s. Karim, ma ulac uɣilif, ad d-gezmeɣ kan awal-ik s tiẓeṭ. Aṭas n watmaten d yessetmatin i nessen akkagi i d-lḥan akked Lmasiḥ, d igellilen, xuṣṣen s tidet. Lameɛna ayen d-ɛacen, lmuɛǧizat, ayen d-iḍran akked-sen, cchada i d-ttawin, d ayen yettnernun di liman n waṭas n watmaten. Ad k-d-iniɣ, llan aṭas d igellilen i yettɛicin lmuɛǧizat-agi akteṛ n wid irebḥen akkagi. Aql-aɣ d nekkini, tura 10 snin akka segmi ttamneɣ s Lmasiḥ, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur nelli ara d imerkantiyen, ur nelli ara d imeɣban akkagi meḥsub akka yewwḍen lqaɛa, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Nettamen s Sidi Ṛebbi, nettraǧu-t kan, nettɛenni ar ɣur-s. Di leɛmeṛ-nneɣ ur nxuṣṣ akkagi, ma k-d-iniɣ s tidet-iw, seg wul-iw yeṣfan. Leɛmeṛ-nneɣ ur nxuṣṣ akka vraiment, ur nečči ara lqut-nneɣ n yal ass, neɣ xaṭer Sidi Ṛebbi iweɛd-aneɣ-d aɣrum-nneɣ, nettẓalla-yas i Sidi Ṛebbi, ifka-aneɣ-d aɣrum-nneɣ n yal ass, n kul ass. Kul ass yettmuddu-aneɣ-d Sidi Ṛebbi aɣrum-nneɣ. Donc, s kra n win yumnen yes aussi, ur t-yettaǧǧa ara Sidi Ṛebbi. Yella yiwen akken, d yiwet taɣect akken iqqaren-ak, ma ɛendnac u ma ixeṣṣnac. Kif kif. Ula d nekkni, ssaɛa n waṭas ur nesɛi ara, lexṣaṣ n waṭas ur nxuṣṣ ara. Wagi d lmuhim, yenna-yak walit ifrax amek ttɛican. Walit tijeǧǧigin. Twalaḍ? Donc, d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ a Kamal? Nekkini, parce que aql-aɣ nhedder i medden, nhedder i lɣaci. Donc, mi ara d-isel yiwen akkagi, jamais yesla s Sidna Ɛisa, ad s-yini, ihi, yelha wannect-agi. Ad amneɣ s Sidna Ɛisa, donc, ad yi-d-yefk, ad sɛuɣ, ad yi-d-yefk winna. C'est-à-dire, ilaq, akken i qqaren, tiktiwin-nneɣ ad ttwafehment akkagi. Tu vois? Donc, d acu i d rrbeḥ n tidet, d acu i d ṣṣeḥ, i d ssɛaya n tidet, d mi ara yili tesɛiḍ yeččur wul-ik d lehna n Sidi Ṛebbi. Ma yili Ṛebbi yid-k, awal izwar-d deg-s, yefka-d lemtel anda di leɛmer yeqqim i cceṛ. Ɣas akken isɛedda-d tiswiɛin weɛrent et tout ça, Sidi Ṛebbi dima yid-s, ittak-as-d aḍebsi ara yečč. Tfehmeḍ-iyi-d, ad s-d-yefk aḍebsi ara yečč ass-nni. Tu vois? Donc, ur s-d-yefki ara, ur ẓriɣ ara nekkini, ur s-d-yeččur ara akamyun, neɣ, tfehmeḍ, yerra-t riche d'un jour, neɣ xaṭi. Bɣiɣ ad d-sfehmeɣ yiwet lḥaǧa-agi bac ad tt-id-sfehmeɣ, c'est-à-dire, cwiya tikti-agi i d-nniɣ-agi, bɣiɣ ad tt-id-sfehmeɣ ciṭuḥ. Donc, nfehm-itt, à mon avis, hein, nfehm-itt. C'est-à-dire, tura bac, yeɛni, ur nettkerrir ara deg wawal, xaṭer lweqt daɣen idehma. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa d tamecṭuḥt, c'est que tzemreḍ ad tkellxeḍ i umdan, Sidna Ɛisa ur tzemreḍ ad s-tkellxeḍ. Tura, xẓer kan kečč a Karim, ma d agra tẓer tameṭṭut-ik, taqcict tameṭṭut tusa-d bac ad ak-taɣ ɛla ǧal iṣurdiyen-ik, ad tferḥeḍ neɣ xaṭi? Ur tferḥeḍ ara. Tagi bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Annect-agi iban, annect-agi iban. Lameɛna, isem-is Sidi Ṛebbi, c'est clair, il était clair deg wawal-is, yenna-yak, ssɛaya n ddunit-agi tettfakka. Ssɛaya, idrimen n ddunit-agi, cci n ddunit-agi irekku. Nek nadit ad tjemɛem deg igenwan. Lerẓaq ur nfennu ara. Yiwen ad yaker, ur yezmir ad rkun. Tu vois? Donc, ass-agi, s tidet, cci n ddunit-agi d Ṛebbi i t-id-ittaken d lbaraka daɣen-nni. Donc, ma yella nefṛeḥ, ma ulac-it nefṛeḥ. Heggi-d tagiṭart-ik. Qbel ad heggiɣ tagiṭart-iw, ad k-d-iniɣ kan tikwal ciṭuḥ-nni yesɛa umeɣbun xir n waṭas-nni yesɛa umerkanti. Yella yiwen n lemtel akka di tektabt iqedsen anda taǧǧalt-nni tesɛa rebɛa ṣurdi, sin ṣurdi, truḥ tefka-ten deg usenduq-nni akken n lǧameɛ, tettarra-ten, ttaḍsan fell-as imerkantiyen-nni, qqaren-as akkagi. Sidna Ɛisa yenna-yas, yessawel i yinelmaden-is, yenna-yas, ad wen-d-iniɣ tidet, ayen tefka teǧǧalt-agi kter n wayen fkan imerkantiyen-nni, axaṭer nettat tefka seg wayen tesɛa, seg wayen ur tesɛi ara, ma d wigad-nni fkan-d seg wayen sɛan zzyada. Amen. Taɣect-agi ixdem-itt Remḍan Caybi, ad t-id Rebbi s lxir. Yella gar-aneɣ Sidna Ɛisa, fell-aɣ anexẓur-is yella. Nesli ṣṣut-is i d-yenna. Yella gar-aneɣ Sidna Ɛisa, fell-aɣ anexẓur-is yella. Nesli ṣṣut-is i d-yenna. Ḥemmleɣ imeɣban, ḥemmleɣ imeɣban, nesli ṣṣut-is i d-yenna. Ḥemmleɣ imeɣban. Yella gar-aneɣ Sidna Ɛisa, fell-aɣ anexẓur-is yella. Nesli ṣṣut-is i d-yenna. Selkeɣ win yebɣan, selkeɣ win yebɣan, nesli ṣṣut-is i d-yenna. Selkeɣ win yebɣan. Yella gar-aneɣ Sidna Ɛisa, fell-aɣ anexẓur-is yella. Nesli ṣṣut-is i d-yenna. Burkeɣ win yelhan, burkeɣ win yelhan, nesli ṣṣut-is i d-yenna. Burkeɣ win yelhan. Amin, amin. Cchada-inu nekkini ciṭuḥ kan akka s kra imeslayen. Yiwwas akkenni unageɣ ɣer yiwet n tmurt, dɣa, bon, akken ur ssineɣ ḥedd, ufiɣ-d iman-iw weḥd-i akka. Azal n useggas ur gineɣ di berra, ur qqimeɣ i ccer, ɛaceɣ, lsiɣ, ččiɣ, ur yi-ixuṣṣ kra, qqimeɣ, yeɛni ur hlikeɣ, ṣṣeḥḥa et tout ça, Sidi Rebbi yella yid-i, yeger-d afus-is, am akken i t-id-yenna deg wawal-is, amek i ɛacen yefrax, ur xeddmen, ur ẓeṭṭen, amek i ɛacen ijeǧǧigen cebḥen, yenna-yak ulama d Sidna Sliman, agellid Sliman s wayen akk yesɛa, ur yecbiḥ ara am yiwet, yeɛni, n tjeǧǧigt i d-yexleq Sidi Rebbi, Sidi Rebbi yeslus-itent, ɣas akken ur ttelment, ur ẓeṭṭent. Ihi, yeɛni, s tidet, Kamal neɣ Arezqi, ma yella kra n wass akkagi, neɣ efk-d awal aneggaru i wakken ad nekfu l'émission-agi. Ad d-fkeɣ awal aneggaru, zemreɣ ad d-iniɣ que agellil, bac ad d-iffeɣ di tgellelt-ines, ilaq-as Sidna Ɛisa. Amin. Tanemmirt a wid d-ittmuqulen, ar tikkelt nniḍen.